Pemerintah Kota Banjarmasin membagikan bantuan sosial bagi warga nang terdampak virus corona di hari kelima pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar. Pembagian sebanyak 949 paket sembako tersebut diserahkan secara simbolis oleh Wali Kota Banjarmasin wan Ketua DPRD Banjarmasin nang didampingi anggota DPRD Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin membagikan bantuan sosial bagi warga nang terdampak virus corona di hari kelima pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB. Pembagian sebanyak 949 paket sembako tersebut diserahkan secara simbolis Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, jua didampingi anggota DPRD Banjarmasin di kantor Kelurahan Surgi Mufti, Jalan Jahari Saleh, Banjarmasin Utara, tengah hari Selasa 28 April 2020. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, paket sembako nang berisi 5 kilo baras, saliter minyak goreng, enam bungkus mie instan, sakaleng susu kental manis wan sabungkus teh celup jua duit tunai sebesar Rp250.000 akan dibagikan sesuai dengan data nang masuk melalui RT. Bagi warga nang sudah terdaftar di PKH atau Program Keluarga Harapan maupun BPNT atau Bantuan Pangan Non Tunai jua Bantuan Langsung Tunai, kada mendapatkan bantuan sosial ini. Politisi PKS ini pun menegaskan bila ada sebanyak 8.603 paket nang disalurkan oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Menurut Ibnu Sina, sebelumnya hanya 30.000 jumlah kuota penerima bansos, kemudian ditambah menjadi 52.000 warga, dikarenakan dalam beberapa hari data pemohon penerima bansos terus bertambah. Setiap data nang masuk, ujar Ibnu Sina, akan divalidasi agar sesuai dengan data penerima bansos PSBB. Jumlah yang dibagikan 8.603 di Banjar Utara. Ya, untuk yang warga terdampak. Nanti kalau kita misalnya, apa namanya, bisa mengalokasikan lagi, tentu harus dicarikan lagi anggarannya untuk ini. Kan rencana semula itu untuk 5.000 saja, tapi modelnya sama dengan bansos pusat, 600.000 untuk 3 bulan. Tetapi karena warga terdampak ini juga banyak, sehingga ya, yang penting dapat semua dulu lah, paling tidak jadi pengaman sosialnya adalah. Sementara itu, Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Matnor Ali, menyatakan telah mengusulkan pada pemerintah kota untuk menambah bantuan sosial tersebut sebanyak 22.000 paket. Lantaran paket nang tersedia tersebut dinilai masih belum cukup untuk warga nang terdampak virus corona ini. Politisi Partai Golkar ini pun meminta bubuhan anggota dewan nang ada di dapilnya masing-masing untuk mengawal paket sembako tersebut agar benar-benar tepat sasaran. Bagi yang masih belum menyusul, datanya belum valid, itu akan menyusul. Nanti mungkin di utara ini mungkin lebih daripada 8.603 itu, karena masih dua kelurahan lagi. Nah, kita berharap semua kita akan mengawal. Saya minta dengan semua dapil dewan untuk mengawal pembagian ini, supaya maksudnya yang pertama harus dilihat bahan sembakonya, berasnya, kalau memang misalkan ternyata penyedianya ini misalnya tidak sesuai berasnya, misalnya ada kuning dan sebagainya, itu bisa dikomplain. Nah, tadi sudah saya lihat, karena itu semua dari vendor yang tiga itu adalah semuanya adalah beras lokal yang premium, artinya yang tidak ada yang bulog yang seperti yang raskin itu, seperti itu ada. Nah, ini itu kita mengawasi. Kemudian dalam pendistribusiannya juga mudah-mudahan para RT-RT ini sesuai dengan tepat sasaran yang di data itu, mereka yang sungguh bisa menerima, saya rasa seperti itu.